¿Sabías esto de los aeropuertos? Existe un aeropuerto con cataratas interiores, el aeropuerto Changi en Singapur. Tiene la cascada interior más alta del mundo, el Rain Vortex, con 40 metros de altura, dentro de una cúpula futurista. Funciona recolectando agua de lluvia real. Está rodeada por un bosque interior con más de 2.000 árboles. Muchos viajeros van al aeropuerto aunque no tengan vuelo, solo a visitarlo. Dato curioso, ha sido elegido varias veces como el mejor aeropuerto del mundo.